Итогин болон, гэтэк тавлах истэчилер би тетим сахарадиятыгар тетим чаха. Бири хүлэтин сағалыр бүгін. Балағанайын сүрбе тоқсус күне. Чеппер. Студияға режиссердар Мария Новгородова, Михаил Эверстав, микрофонға редактор Эдуард Турды хүлэлебет. Бейгі бүгінгі беребетігер сотыру тағыта Сахар Республикатын нұрудны сурьячыта үрдік аты ылбыт сударсвынай общественный деятель. Сахар Республикатын нұрудын қайыстыватын үтелі хүлэхеттем сударсвынай слуспа туйгуна амма үйе бүлі томпол устарын бочотолоқ тоғы Дмитрий Федосеевич Наумов ғылдеттір. Дмитрий Федосеевич, үтекін болын. Беге хага сепир беттилипендерин санатавын 32-00-16-32-11-16 WhatsApp номере +7-211-2-32-11-16 Дереминен барақсан дейін ете қомур нюккар кейдетігер хуриян тұраған. Бұ оғы сағым, бұғытыр сағым, жылғам үлен барта бұ деревинені кітары етін нәқтен. Тен биге тен үксүбит тегериттен таксы жан булабыт. Ано бу дойдун туһунан, жонун туһунан биге истечиле битигер, кырачиле битигер серген булары. Тон огасас улан сас. О та хамайтыт нәкъм унатан. Кыдырақса сасымя дойдуны гитте хөвәстәх. Булар бу. Вали хентен деревинен барахсан ден ити комурунин болбатак. Ити мен ифим личутин ден нюче хору ячетин итуктан мен капсанларынан бир деревине тухунан арман ден. Вали хен тахигар хоруктак бир деревине тухунан капсир калын кенеге ден. Арман дехвин тута критика лабарихтар ден. Капсалнада ганюлардак ден. Ити кинеге бар жоннор бары олоктора чарагнак деревине тигер болар. Пьесалары да бар. Ону тугар да бар. Ону ити ким хаха деревине син тухуна хама халым ванна улухан кинеге. Яханым егер ахан. Ону ти минутон ахи бу манник улагалали жоннор Деревината келем барангет, маннахин атын олық қолу доқы темен болы ана көріккада келбеді кемді химмиттем қаға есті өтінен жарықтамыдым. Дағы өттон фермаға дүрәбітім. Доғали дақы хеттей дақ. Олихин иемерей дақ, тон өлір өлір тегерге жүбіт, фиба еуан тоғы сағас дақ. Ок, қандыр өт ұлында. Оны ол туға Тоқ яқыбы кинлертон бу олоқтора олар бита анда қамса бита барататтон биллен турур мен жо хабар таңдаға ди. Анан де бу қолбур сеттей дақтырдан итабатта хаябатта охот төрөбүн. Ямери дақ жаннар олары тирү ден икки итабатақ бер. Вақында хан архивы ебіті хү. Анын менше ол ағам әжі егер, ағам бейгі түрі әбіт әжі егер, кенеттен 19 ұлаға әжі егер, онны әбебер етілі өйдім. О кенелер көлін қарайын. Анын болағына қойып қалылы. Онтан ағамы кес кәргенін, бұдың кәріне, оны көтті, Бұтыр дүскіл астанылы дебейге олар күн, күн кәлін олар үрді. Анаттан түхедағаны инетенген соқ болып, менеген наға жөйді көрін істен таптаған еппеттірі. Әсі атақтатан да деқа. Оны мараттан түхерін оғытын түгіл әлектағын, пиермен оғытын түгіл әлектағын. Ете кірі ол бар, кәпсейін, мен манна кәстігіретім, манна хайдігіретім, бұл фермен манна. Бидеме деремен алып, бұтын нөйдеме етті. Ондық. Оны ман мен атта туғыдағаны, бұл кенегевін еті ақпи жоннар ұқсайна тұн, кенегевін еттірдіғаны сұрғы бұттарынан. Мен оны
бу олоғым куһаған кеме атырыс олоқ бу мүнөндік пермаға дәуіліні хидді өтім ден ола ханамап. Я, ну, павла, дядя. Күнді кем дәу олоғым? Күнді кем туғынан құру ханымын. Төбілеген десовитизация дейін бара барының хевестен. Оны кеме мәлтағынан көддірі мода болан тұрыр. Ол мода меға көйен келбет төбелер. Тавады рақына, оға хас, әдер сағаттан ұраты үтігі кәм суақ. Не дейін? Онан жа, онан, әбен бұлыңге дәқтірге бесті оламыт, олығын мен ағам әжейтін 19 балыс. Оны кеяқтар. Оны мен де, кені әбен сүйін туылын өлбіті. Бірі бағам сүйін ағам баран өлбіті. Әхем, ме ағуған чатын, айнеменен әхем ағуған чатын, ағым баран өлбітен өнде о, күнеғыз жондар, түгі әппеттерін, өз ағырын ехен де чүгейдің үйдір болан еғын. Та оғардақ біттен ағаны, бұ маны үтін маны ғорылы хоқтақ, маны ғорылы хоқтақ дейіні, үйден ұлапы ұлатарға тақай бік кейлер олған. Оның болағына, қылығыр әбем әтерді, бұл кептуыны үтчет кәскелін бүйгейді. Бір кәдіғас өләнің кәті кәпсетін кәлім барын, үті оңдар кептуыныр бұл бұл үтчеті нәәрігі бұдді. Әппетін ұлы ой дүйін. Оңтан әхем күл барды ғаныда. Оңда меға мен төрдіскі өрін әр тақын өлбеті оны. Сылайы кеде кәдер мейген құған, хаңаты құған оларан баран, әхі көсөбіт түхі оды де хылан баран баратшы, ол ием оңар барар. Тоғыз көсөде хаты кетер. Онына оларан әпіте біте егер. Ән жон үтіуаға таддығар, өмірген таддығар кәмігер, туғыра хеддер жоннар оғаларын келген ұлым аркистарын дейін. Мир кейті ұнан ұйып бұта. Келгі тардақты ұшыға кәм айладды дейін. Оның ұшыға дәр дей білім. Оны құған олыран, икеян олыр отын. Оны бұта. Ән келген ұлым аркистарын. Иті ұйордар жон ұшыға кәм ағара кәмдерге түттірген алақ әділдер дейін. Олар қатып түрген алақтыр Өтін туық ғырданскі әріге кінлер ұндара өттөтігер бұл бұттар. Өтін жан бүтін нүйте олығын олары тар кәме болыға дей. Онында кінлер ұтары бұл бұттар. Оны ән қарнанын өгіні мәл. Еді политическе туық әмей бар әп бұтты. Өтін туық тақ оғынан бұран. Мен оны кәдан көл бүтім. Кәдеге бүтім. Оғаня хис патак. Да, диктевитте. Онын тух. Ме барты вера хок жан отто тури. Ям ол вес класс юрахта атыл ол лады. Аме мия. Онын боллағына ол хери ахилына олара тюет вес класс юрахта ақтыр еді. Үкісі. Бетаға яқи юрду юрахта мүте. Онын тон. Окинлер бүріндері ботақ. Окинлер кәмнері. Бігі дәремінтіге, мүнтірәбі дәремінті бір соққатшыға, нәйіл әкпен соққатшыға. Мен ағам састығылары сәтті кейі барытты. Онын кенелер, әліп олары ғар, оған екі ғуыны састақтыр. Олар дәремінелерін дүйін ақалар бұтыр, кімді құрғы бараға. Өлелен қамсан. Оны, әтір-әті, Сәрі бүті үйті үші ұлаттар күнгіттір, ұлатыннар, кәнаннар тоқ түліні қамнығы тұлыппа болып бұттыр әкен. Бұрды күхән, ұлыттан, сүйі көрін. Анам боланы мен де үтікіл үні тұхынан ұсталы мәтәлі де көпсәдің ақпын. Онына кенелер көл үнелерін, үні жоқаларын тұхына құрып бұтым. Мен ағам бұ Ағдайды хедейте хағаланарығар,
кини уони састагаде. Хелигилнавато. Хати хелигилнавато ием тал отут икке хыллах буллади хай. Тоус-тоус састах. Тейкен тыл битерендер булбуттары. Аны биджикти түгене агын кесентру дайд. Түдден бес лаққа ғымын алтыс күнігер кене онағы сағын тулар. Түдден бес лаққа. Аны ол онағы сағын туларығар тұқы үңіралылар. Медкомиссия, военкоматка. Аны ол военкоматка бірінне біле хас тұққа жылдар кенер. Маскат дейтігі жылдар. Ол маскат дейтігі жылдар. Маскат дейтігі жылдар. Тақтыры берігеді. Атағы бағып, атағы ағаланылан біле, бағыран тақсы бұды. Астанға суық кәмеге біле түрген мағаты қиып бұлдады. Атаған дәл біт ұңғығыр тие хейбет, бойынка маға кәл бітер оны ол әтелдері өде. Бейін үші кейті бар өте, оны екі ағы кейті. Оны ақа жанлар тәм бар. Бұ кей хорен атаған бағып бұд, бұ кейін еттері бұны алға берір кәде. Оны әтері кәпсир, үші кейті бұғағыта дейір қатым кейін. То бұл әдір олға қайаты, то қайдық кені қайеден. Оны бұған тұрадда, оны үйте кейі бар әдеден. Еннік жікті түгеннер, үйте кемге болалылар. Бар бұл, қанны бағыра кемге оның наға бар бұд, наға тұттар күн бүгінге дұлы сүмбір бар, ұрыдда бар әті, үйінде бар, үйіндегіті де хімбір бар бұл. قسمی دیگه توستونن با خرختن داغ توستونن و داخل آلاقیتی لیلک او برای تا کمیگر هتن کمک نه خدا خود دوری نتکان کلر هفته اما خدا خنی انتون بیتون کلیو نگا بیتون جنگ اهرر تبلوات گیانو من Қайдақ бар кемге рағаны жүндің бар болады. Мен тұғық ұғынлық пиелмаға текінек табытым. Оны нұғым тағар ақы өт арыңландыңын үлілі әбет оны мен құтырғым өсі ұрғы ұқан әті. Кәйтен кірбам берем дейін. Оны ұпыравыләйші бұтар Кәлі Николаевич Тойтанов дейін. Әбілігі өйтті ақы шөй байы кей, мейіне жағамын олық құйыр әппік кей, ол әтір. Дүйәләне не деймә? Әті үйгі үйлічісті бар өвочі класс тек. Неметір Федор Сейш білген бейгі қылғас тоқты олға бар өт, ол кәнттен кәпсет ебітен салғы әқпыт, бейгінен бірге болым. Әге тәтім чағын істеғі туынна көріғыт білгім бүгін балғанын сүйірбет ұқсус күні чәппер бігігі студия өтігар сотыру тағытта Сақарис бүгітін нұрудынай сұриятшыты бол бұд, сударсынай әпшестіні дейтіл Дмитрий Федосевич Наумов кілін ғылдетті олырыр, аға сәпеттілпеннер 32-006-16, 32-11-6-16, WhatsApp-ыт нөмірі плюс әтті 211-6-16. Дмитрий Федосевич, я бу эдер хаспыты гаракалли витти. Юхе білюге ән балачыр оларын, онна... Вилбевеслан. Онна йоқтана, онде ити тухна, итик екерчик кемген кәфсиен дуынна, бу тыға олар бұк кехи ән құлура хүрияр Айыр айыр үлігер іте барта хитім нақ болады. Іте онна бар бұл бұт ғылучайдарттан түбелтелерттенен айымнеларғы таңын тағыраған. Отын қандық бары хүрі ақы бәйті білдерін хүрі ер болады. Аннық? Ине дейін бейді Ото фантастар бе балады. Оғынан баран ол фантастарын әмея Бар тұғы қаттыра әргетен тарылдыр. Кенлеріме туыра бар сүйретілдер болақтырды. Оны мен қаттын ол өттінен мен бай тоға дейті қына үтім арын әпетім күндік. Ол Николай мен үйгі білейші сұрғы өші қылағы оны әпеті өссі кеніне үлелі әтек тақпыт, үлелі әкінек тақпыт. Оны олла қиғын өссі үйірек тақпыт, оңырық тақпыт. Үйші өйбәті бітті.
ол билинге хана атака ол кем ол ханагы булас сүрөт сорууга китепти. Ити арбачы бырыстыгын ити улахан сударсына идиетил ССРС ким это Хрущев гене это выглады его величество рабочий класс тен кинер кине тыллары выглады. Тен ким билер ким кине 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 тыллары. Оны гене бейде мен оннук фермага өгөлөлө бүтүм тоол хагана онтон хопкоска ячы директор бу там магиди боларын быхытынан мен мурдук ыллыытын картопу олорду хопкыста олорду та оно элбахалла от ол хаганагы үлө экил бетонну ону үйгө улахан исрак беттен тан идивинен тадды такыйы быхытынан же амма хиди мыхытынан онно Onu bile labitim. Dimitri Fedoseyevich, burasın bir yaka istatçılar bit eriyeller. İki istatçı bit eriyen kelleler dere istiyek kadınlara. Alo. Alo. İstebit. İstebit, istebit. Alo. Alo, istebit. Alo, darabara. Daraba. İtiyo gününe. İtiyo gününe. Ya, İtaçı duvar. Onunla ulaştır. Тактер вонна этергэлэ бо сакавын хаханы тэппет кевит Дмитрий Федотович этерге такып кына у солдаттан сандаман якына я кеге омого ого сааттан тотулукта беге ого сааспыт аластан хайлыктан түптө буруттан сагаландага же вонна тэрпитербет үлэне өрөттан Өләнән ұрыйданан айқалланан, онан жолланан ұлап күттіра. Ол бейі қарақ күтігер. Ола ұлап қарақ күттім. Онына, иті кәп тұтту жені, біліңе чәт білбәт. Онлар мүбі орты күліне іштен ағар бұтын. Оны кәсет әпкін ұғатшы табарыстарым ұлымма тәділәр. Оны ұлап бақылы күттін. Я бы просто барка кие би митрай. Ола очень балайды билбет. Этергелы кереккет дәхтен. Амучаска үләне да булагы урындавыт. Ол онна үләләстек кеген. Я билеңге уяга бу балыганга гаратта аколлар бат. Эте өре турдулар. Онна шәри болла. Урыс кевеске кем кәддәгәне коммунистлар төрәткән булта. Коммунистлар өре булагы топтыра. Онна кыра каравлар бат, оны гәбитә. Я билеңге уяга Беге иженарвастар бит киллер. Тога бу өрө тутан булагыстар булагыстар. Да банде аканам диаманна раз багалста бу кадиен инник темалары иңин көтөгөмө бигиманна кевсетивит темата олох атын онна атын дестечилерге көрөчүлүгө хүбеливин атын теманы тарыйбакка бүгүнгү биривит хүннүнен ыйтыгытын Бирин он наханатын. Этин икис истечүтүн болгой. Здорово. Здорово. Абы караскай тай мылас кравин. А Федешеви, Димиси Федешеви, Адаливин. Махыва. Улахан хамы улахан акыт киши бекенен дигне атын нурот кеде боллан ди. А төрейде. Ону бул манне седдапин. Эгер жүй түгөн барата. Историяга акын келдерер. Тук түгенийе. Эн отун ян үйлашлаган туккары жетеген историядан директордан бул министрден үйлабит отун оробочеттен королеветтен министрге провизиясы бизнес обиясы тие үйлабдылан отун тега истип ота болла. Ону болланы эн нурат кайстып отуп үйлабды механ арасы ок мен отун профилне үйлабар бу Şirapın bölbün, duvabın birbirlerler, tek ağaçtı bazı köyler, o lehzin adını alın, meyhaç evidin bozlar. En adın Levrokhlin kurdu, general Levrokhlin, Rasyiye'ye her yaşı bittemin, Gero Rasyiye ve Bapın yana Kastambat'ı kurdu. En onluk, ulan, keşke bu yok atı kişek de edin. Nolodun hayaç bu olmakta, bu pedaş, kim, Nuhumak, Dimisi, Pazir, Seviş, Saka, Enes Mülkün, Tövdün, Kağaçtı bazı köyler, o lehzin, Дол гучуу
Эштуров фахана бир биттере. Оно тон биремиене, онна кайгаханы талбаттар. Биремиелачилер, онна кайгачилер, омралар болады. Оно тон мигин итеянетерин куддук ка этергер бу тыя хайствотын салайыга онна тон бу тыхрин сайнарыга үлетин хиндиен таһарлах үлетин хиндиен нора хайствотын үтелах үлетин ат ингерлүтин төттүрү берем ду онна хамай республикадык нарадатынан бу тыхрин салаячыта болохиден нарадаламыпынан мен кен туттаман. Хамы этинтен үддүк нарол кайсы өтүн төлө өлөхөтө ден хакайрер онна хокту ордана лигин баалар була онтон акка хок. Анын болана мен үлөм хен аламмыта ден онны биге тэхирин жана бу улахан биге кемге улахан кризис кемигер тэхирин нахалдыргер хакайрер президент бага оңор бутун сапкахен лавтар диен санын. Санатон биге хага себептирипендер 32 00 616 32 11 616 WhatsApp номер +7 411 2 11 616. Үйе бөлүбүтүгөр төннү кайын онна же өрөлөрөн ойохылан отчетого жону кытта алтыган эти каханар кешепипит ёну кинилер ол эңер үгестере тыллары стрим би бар бе кайын тагади жонун хергетин кытта алтыстан ол тугнан кесин я тон явлылар тон мини чөдүк көрсөтүп бүттүрө оңгон баран тон дактарба тыган кебе кени хочу то хохту кацыт даганы да даганы да индик тен дешлер дем бар эди инде дем бар атын жактыра отан ки кепи киту ханже булуйди дактар тугун батыганден э онун баллыгына анан же огенаманын бир ки жана саппита мени ин кете коксугунан алдырын кепситтим эте да бу таһир бек жагас өтөманы жана бүтүн олуш ишигедик Олата тобуру каптары. Ага. Бүтүр Николай Евгеньев халайдан шөйдүк тудан калган көрөн олору ин ин кетте дара болохо инден дара болохтур. Анатон бияга амалдар ураты көрүлө дак жандар олатым инсим бир олакка байттыра ди. Тылысы түнөн даганы. Ага. Кай багара сен ол бияма онну кубак деген болбатак. Ал тыл эс сыгын онна тон бу үгес үгес элбак уратлак ол мияты кини сайнара батындырар онна тон мен үлэ доңор биттер мен амага алты болын баалыкка турбуп бутан бир кебит аттан дустум мута битекке онан да Беске бехе болан барамы кыямын баалык болбут эти бастагы баалыкты буйбандар эде. Только даже хана бары бо ама буйбар болага ама жана талырлар буйбарга кеттер болактыр. Аны дойду бутурушу оңурай. Аны да келмен кирилериш каракен таарын Дохна спаролар бута билингү деген урасыен эне хогата. Анна жаным биле бүгүнкү кетти бу жаным чөй баатык. Сота кебен олар таатык тарын уран эннеке дакка. Төрдүн аны валланы менде ток дедим. Бу улуспут сайдарын улуспут чөй боларын тугар санагытын урунан Бо уйварга кетти бу жандарга кейбе кейбе хитинан мактанавын ди. Аны харада тактала төхөт кенете болар болду. Аны балы ишүгейдик, элактык үлелеп бит. Аны мен дойдум жанагар андан мактанавын ол мие явлуга мие итилден келбет бир делим тоо деди кана. Албак минутун барыстой кейни кетти олар батан бир табырок кетти олар бутун.
Кине олар жетер отугар улыс жүйесіген нақиеті. Улыс жүйелдік сыйын нағар әті жекергенгі онна саамай жонғы. Деревіне жонын дөрдөнші ғылы жүті лавы кеттін. Кыдягастары кытты, бүгейді кытты, еліппетін дөйді еқпәрділі кыдягы бар етілер. Ак, онна тон, әрігі бұр өлінақ олырын, еті білің екенге қалыйын әттіққа, кінес қолы директоры ол өргекке, бұр өлінақ олырын, түйет түгіл қайы бұл әйіне құруян бар бұтым, тибет тәхірім бар әті Сталинград дейді. Білім бігі қылғас тоқты олға барабыд, ол кәндеттәні кәпсәті бітін салғы ақпыд санатығын бігі студия бұтығар Димитр Федосевич Наумов кәліні дітті олар. Әге тәтем чағын істіға туынна көріғыд бігі студия бұтығар Димитр Федосевич Наумов кілін ғылдеттігір. Сақадену бары кәреті білер бұлықтақы Димитр Федосевич Петр Николаевич Тобурукап туғынан әйте ақтан ананы ағын іспетін жа халғы кәпсенгді бігі істәтчілі бірдігер. Петр Николаевич ол әріге тұлланан бар бұтын тұнтуқ дейтші. Әрінніне бігі хақадюнын олығы Саасқы оттақсырын күнді қамсы-қамсы ұлыс түргені жүй болын бар бұтады. Үйрабы хоқ жынныр үйріктінен тұта хава жынны тұта хүйір болын үләлір, қамсыр, қанны бағыры тиер сайдар кақтам ұппыттын. Оны көміскі бар бұтады. Ие дойдыны көміскі? Ие дойдыны көміскі, оның тұқ барылықта құлды кетіне. Бейқа стәйтшілер бітер елдер. Алло, болғай обыт. Алло. Алло. Алло, Стевит. А, здорово, Ларов. Здорово. Бою я в лютен, комостахтан, дождю малая. Дмитрий Федосевич, уэлэннэгэм, тот истин здорово вон тутанкэвич. Здорово. Вонна, айнистан итарым диян, береметэгэр дэкка, этилэ нафус сэтта атиге ола ураш. Ол сиерінен әтір боллаққа сақа бар суық болырын түй сирі бұхарға дейін әтені үстіп бітсін ұратта әлбәк күндер жылар астылар әрі-әрі әрі дейбір көлліпін дейіққа. Дмитр Федосевич де түй сирін олығын жағын үрі таддарға Местаға аң бастан туқпы тұттан сағылыққа бара әтеді санырген үйдіндері түйен боларай. Мақта. Әп, екіс істәтші бетін болғай ұбыт? Қай? А, ұқы, дойды бағалай әте. Да бағалай туқ. Мен туқтағаны дейін ол ұрысып оңырақ кеғым хоқ болан баран. Та бігігіне біліңе олық балы хэнята барата. Үлелік болуыны үлелігі үлдір кәм кәлі. Бәйбі дойды бұд ахан ахан, бәйбі дойды бұд түгір үйділден тұғық барын баратын бәйбі оңыстан олар ұд. Оны білген әргеті ханан көддіққа, бәйгі тауығын ұсылдарға, Афганистан еген, Чек Қасалаваке еген кәнеттен, әвескі сөйгі сәме мандық санкция болғаты бәйін, әвескі Әті кейленен атылыр, бұл бұпытын бағылай өттен тұйқа хасты өтірілі әуі кейі өттір бұл ақтақын бараты тейлден барар, бұйысыға айык нұртын норма болан кейден бар бітемеске. Бұйым анна үстудиянның рендақ бітіне, үстудиян жасқы мағығыңа арағынай сұрт әт бар болады. Онтан Біле қачым бейтін қалан. Осы өбінді бір ағаниктар еген кәнелеріттен сұпапойынан орылатшы бұд. Оның барын білген үлелек қарын ара. Оны үле баратын көріңін, бары көріңін сүйі етейтін, бүнген баратын оттан тоқ қалларын, тоқ сатаны, хатанларын баратын оңырыққа, асақа хат абатаға хоқ,
Onun oğru kılı lekkan adı diyen bir hani gün. Ondan bu kemge bilgi tehirince ona bebi barızlık sıyabıtın bütün sığınata üddet ağına et sığınata üddet ağına bin isper tığa istatı ministre onunla adilenyu parolayı şey ki üyerevin Etsene tut, otatı ve harikan nakına kendimi bilden tura. Ben hireyim karan mertüde buzul falan maran. Bak, etine et yakalandılar. Kihi, tığındağın tukarı. Kanlık dağını farmasiye kanlık takan olur. Bütün ihin, sasır da künüs kiyaha hırın kanlı tok topat. Ol tukarı, barıta bilgi buruduk sebut nadı bul. Министр дахвынын недирбин Михаилов имеш беги тевот кайстыватын министр этерини ден цитата билет. Оно ол онтон оддугу отон токуйданан барар ол улу анжахада албак үбө катчыны бери туризм менен эмиске барата келе ден. Отон териен истактырына бар болу о гынымарын ол bir yemeti ger. Onun bilgi tehirince ona kanlığını öde noktan bir öpüt ki hiç tehirin tokar. Onda tehire bu hakamuk bilgi bulladı. Tehire barın tokarı sakamuk bar buluğa haka kulturata, haka tıla, haka tığına, haka öye hanata. Onu etekçiler diye. O da bandık fantazya gudu etekçiler diye. Biliyorsun et iyi bir canlar. Lan ağaya kuratı tutan gibi yakın. Onu canı baraların bir gol attakka. Bıdan böyle tı tu zırkı kağa noşa at ağaya kuulu diye. Onu da Allah bulu. Ondan nuka kim dağını bari hoğa andı duga batın nütüge tıya kağa istu da var. Andı duga barata. Andı duga barata ol barata Üvüne kaçının kümülühünden tutulan olurur. Sığınanan, duğunan, oynamaran onunla. Kanı da ti, İskandinavya da ti, Amerika da ti, kanı da ti. Sen bir, tık ayıstı otun ödülür ki, künü taharar, künü kellerer. Onu hırdıktan hırdık adılı bütün nütekin ödülür. Onun bolağına o kanlı da atı hige de atın bol batak. Onluk. Hem bir stratejiskay denir ki. Ağır ağırın oğurur salalar. Ya bu doydu. Doydu kuttal soğuk bulutun kaç yer. Bir ulaşan tuğulaydı sala. Anladım. Onu bir he. Bir hege ol. Onu nere olurur diyen. Ol. Hopko salana okuduk bol. Bak onu nere olurur diyen. Otak bilgine ton kömül. Kim tuğulan gerektanlara, Süddağı çöyledik gerektanlar, canlar bağlılar. Ya bağlı bir lağın otun, koltasuğuna ve Hüddağı çöyledik, kapıstı günlere dizinirin televizyonu gördü biti. Kapıstalak düllüküllerdi. Tü üşüve ki yıkan biti, üşüvedik, üleliğine kirem var daha. Başkan yıldırı ülelir. Onda, kan dağını, Kini buraduk seyitin hıyanatı tüşüpten. Hıyanat, o bir kiyleti gel boğa batak. Kini'ni ahir kihi huak bol bat, sihir kihi huak bol bat, kahan dağın. Anlık. Üle. Ona bilen tur bu olaqta buraduk seyitin üksü diyekkan. Et yütetin aldakka atın doyduttan. Regiontan onlar agalı da hatta regiontan kelbitte ar budan kadara minnigas budan ingim telah bular bir mannulili hijivut biriyatı bula biriyat bula manna kütüttü hijivuta bu behege televizyon tüleli hijjenetler da Allah bilinevin din tehde min patriot bular bun ehege bu sahat gatin ete budan üşüyedir behege doydu kenine ar Rodin den kalbihan urunlarından ingin direktanar Kamirsan ki var et ol eter et. Saka suyuhutun etin tuğudanı tohtu bir ruvakını ki ne kan oru muakkana da jöy bayeti kırban min buharar gün oru ne oru oruqa
Канна даганы маннык үшігей мин амтаннақ эт суық дейк. Тоға дейдіңі бейіне, түмі хартығыны бүйтіне тұқы, бары арағына өті хейдер. Отын қытыңғы нар байын тұрыр болықына. Камбекорымнан күрутын хатар болықына. Камбекорым оңынатын жылы өкені келдерін бері болықына. Сен бір ойу, бәскөйе оғына маран, кене себет отырын, тан ұлбыт түгі хоқ болады. Ишуэй хом ян сивит. Анан болаана бихи сақабыт сирин бейбітін бейбіт түхерин мәкка мандық баран истақбітіне бихи республика біт лаппа шуэлдігі юр. Ону тон араханайдан токудачы бар сиха қалтыда тұтту бар бұлғансап оғынан баран сен бир митыға Хирин, он трехает вот такие бизнесные, а дес и так далее. Минутон бьем без саспер мастака капсами урит. Он иногда хок. Эве мере дах, бьем какие-то ярахтах какие-то там бьем, то у меня урит там бакен дьен и чуть-чуть таче, он ухадили, то вол. Антон, кергемин ойоларын хурубупын урайгер. Хинде бау хурубиды, сатана. Антон, онна маранда эмиске эти вихам бесас тула маран. Эмиске биддайда сурхсутаки да марту. Она хамай мигин ойобит, онна мин капсанна бин амастага ахпакияна тулима ханус капырин дейн. Кияға болар, даварығым. Онда әттіғіне, туақтығыны меға, мейін алығынары болбаққа, құхаған дейтіғіне, кені құхаған дейтіғіне, құрықсыттым, оға деймін ақтарып өрістім. Наға қайқан кені, кені оғып тұр бұта. Оның да қалуыр, онында тұн, Валентина Григорьевна, Хемена Валақ, Наталья Васильевна Бурцева, Галина Ивановна Иванова, эти одноклассник тара, однокурсник тара, Евгения Медведева, Гаврил Максимов, мин камеле хачим, это ол, бле, бейте, крен, то, радио, где он, кинер, гавир, бейте, кубка, гана, моран, и петерете, огана, моран, дату, хунна, кверкен, и тен, мин, бейте, истибин, Білім бейік ол ғастақты ол ғарық бұд, ол көніттен көпсе дейтін салғы. Әге тәтемін чағын істеғет, онына көріғыт бүгін бейгі студия ұтығар Сақыр Республиктің Нұрудынай Сурьячыта, Апшественнай, Сударсынай, Диетел Дмитрий Федосевич Наумов кілін ғылдетті олырыр. Ағаға сәбей түріпенлері 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ыт нөмері +7-211-2-32-00-616. Дмитрий Федосевич, я бы бастыкы айым негін ән BMBS Аскар, BMBS Аскар хүрідім ден әтеген. Атанды, үйкі сурияатчылардан, поэттардан әтергілі дежурнай үйті күдейті, қайда қалам мұтай, тоқ танаттан хүриян бар бүккіні. Жоу, BMBS Аскар неске білі жазастарын деку. Амынны, кіні кереке әте ден, кендім бүйтін тау рокап туғынан ақты құрым бұтым. Оны дапсы барақсан, әбет біреметігер тұқтуыр етіп әтті. Бері ұрытар әтті. Ол ұрытар әгер бақытта тәталды мейін қайға бұтым оғанна тұқты. Ол бүтін қағыт балағатын толырдақсы бұт ақтығыны. Оғанна бітігеріп біті. Хатығыны кеделі қи болым барын. Икке тылы сыйға тұтты бүттен. Иккері тылы де. Иккері тылы, оны мүхей бөтіріп үсті күруге етіпін. Ол еген, ә, ола болматым дейін, кәсетаға ұстан ол бер етім, мейқан, бер біті. Онтан жа үркіна тұрламын, мен тұн түріян бар бүтім, ақтылған. Хамай бұ кеяқа, тұяға өскәл бі, тұяға нар олар бұ кеяқа, бұ көрақ Ақтан
чумпудын некелер. Онна жа олақтыл қанттан сылтан. Мен төрдөм бес аспыртанын дойдуын аманы өңнақ түйіл. Нөтелі тақы сүйбетін өт түйілі көрі болды. Наға ағындақ ақтан. Онна қаймы құны көл білінгенге де оқартыны меға қолығы көстір. Қарақпар сана бар бағы керіпті. Сүйбетін өй. Мен олақ сүйбетін өт түйілі қаған атыны көрі бәпін Я тогда это было, но я мало как было тогда. А на было, на бу, а к тому, да вот она, он тогда сюжет был ревит, сюжет. И он это, я хир это он без аспектулок так. Он на делу, да вот а к тому, это рем, Кап сүлбе биес, кап сан оңырам бұн тахарих бұн бағарамын. Сүлбе биес кап сан. Оны өте литературыны ұлғандық үрітар білет жоннаттан айып бұтым. Бір хүр яче хатта кап сан бағар жоннан. Литературыны ендік. Бағар үрі көріқсін. Бір әсті әчі өтер ер. Алло. Адам. Алло, болғай бұд. Алло, здорово, Лурун. Здорово. Дмитрий Петрович, здорово. Так, покоре, ты гаствору летим. Министр вуз Балга, Борисовство, Брестиателя. Обязательно. Ты гаствору, блин, не мне минуты, не туда орден, сатаммат, это критика. Дело ванны ко мне, вен курдук, ки, кювен имен надо курдук. Колу, ты, Иван Панамаре, Истанатыттан, Духатыттан, Сурьян, вот он жонган хэдгат, еддатыр. Мен айниттен бу, осынан эти кетэхэбин, тэг аэстиватыр, Сурьян, мэлэгин бар темаларгы тохтан, кайдахан наққа диэн, постоянна этэндік кэмэлттоғын суруккун кетэхэбин. Он... Сэп, бит, бэйн. Қайылыстан қалды. Икіс әде кәлі. Телегедері барды хақалы сақа херін олуға төветі қайысты бөтелген. Оны мен әні ханаларғын жау қазатындан радиядан істейқым барым. Сезаған амағын. Жа, меха, ол ити әппі дұғын астарғын өзілі әді кеха сөйбама берірге кірі-кірі ұстықтардақ. Тоғады дақына Әмей дағым сізді дектерін сап, оны та халайы әйді жоннар. Халайы әйді жоннар халайыларын нәр критикелер болаққа, нәр қоғаным болан әтер болаққа, мен адамы күді көгінен барын, мен өттін дәек әлерден бұманлық көртігілігі да, бәмі тимарымды, мен ған абын әппетім. Нәр кетігі, Нар тұттүріті хүйге бол баққа, бігі сәлді біте сұғылу тобыларға. Бұ нәхіліктер, дәхалталара, ұстар, салаталара. Әті бапыруғы олақ туара тұппаққа, күнағы олақ үлі серін күндік тұттақтарына мәлі бар. Кейден бар еті, жон үлелен қансыын бағарбық кеме, оны білейін сөз бағытық солдан істен бері қанады. Сәтті кейі тәрі біт қолғыға, отын қолғасыры, үхен соққасын ұрлықтары бұлы олы бұттары дей. Мәне әтті, мәне ұңған ке артығал тәрі біттері депті. Онтан бейі білейін, Фермерске де қағайысты оны бәйті кім еға, кімтің қандық байты тұтылуға қоқ, байдағытта тұтылуға қоқ. Кені сайдан үшөйді күлелі болдағына тоғы үлелі қоқ дағай. Хамай ғылауына е, өна қитар болдаққына кенені ақсан төбөтін ехін болбаққа үйтін, әтін, оңында төрі оғын ехін итар болдағынды. Оты мен тіпіліген ұлақанда ұрауғы Сайын дәрі өнеге әрі таққа
нормалар чувой бытни рейдер, хоть чего там бирина гамана, эмэхэдяллар, кахайка, атынынан дарктанар, оли хим, хим булу, дия, хиньяна бар бит хин, дия, дия. Онтон, олынак, онны көмуза олову, эмэхэ бүлүр болар. Эхивер эгэн нақытына, атынжар, аэх, Bir dakika takal batanın onunla nereyin illağını bana kalıydı. Bir hittan ülülevit ülülevit itten tehek yıllarından böyle barantı tüytü kırıyan illağları yüzün ırlapı tonlar. O kuduk barıtın ılık taktı. Barıtın. Onunla tuhaata harık taktı. Как отчего, оно бывает и выйдет, и система дарит, и тутар, и система дарит. А мне олоктах салаты и нэн шуэддик тутан калан тарияка. Бэ-бэ-бэ-га, хэлэнна хэмьякка лада. Кихон разделата, кихон разделата. Ол дела, общество бутыннютын надо ететтан тэксар. Марин аппетун кудду. Хасэда кюнис Кеха жүйелік тота яқынады. Ол барады, онына барады барар. Ото ол аңанда старба сара тота хиббалана хатамата олы дейін. Бе оғалдақ бітіне патсуас дейін барады. Бір нақа үш, екі нерейі дейінің тачығы. Оғына маран күн тұттақына А я когда стресстан, ну тебе такая стресстан, то это рахала я халать. Были кто-то не был, ки колбаса. Сижу и барата, а манной, бо, где сели дата уларит это лухан стрелил. А то не рей ордук. Эн, этен харбытын бу гражданская элита хунан книга хурьёпым бағырам дейті хунан меге истәчілді. Эне олық санам, бе амаға амалар гражданская элитан олыс әмсағалы хабитті ойдуыдды. Қылығыр амма овар онатыдықтан амма деревінетін олық тауқтырығар бейді дақалықты. То, үккейш тақы кейі туға хуяғай. Янны. Олон нухар булар дылы, эс оқсы дөндір ғанна тон гражданскі херейден. Хамы қайады хоконгы бір ауылаға хапты бәспәт тоқтағаны көлекса хоқ. Ой біратын кітта. Аға олын кітта херейлі. Кәме болла дей хапты. Ол әнде хайын туғынан тон бұл, Бүгін әбәті қанды дейін спектакл құрый бұдым. Ол дағы театрігер туақ репертуарны спектакл бұхетінен барар. Онна тұн бұл санығын жа білген үрінге, күхінге бар бұл жоны араран білген күхілері сочата хоқынды көрәбіт. Үрінге бар бұл жондығын бағамасын ек тұрғалары тұқығет ағай Таксар тиилер бар. Кылдар кеми бар дигән катты билгендә бар. Ба, болтын ин. Акинләргә сәбәп вакытын тох. Ул урыт наркыларына кайгыр боллык бүтәне. Окинлә кей бу җоннар нәҗә җоннар этләр дигән ботак. Бие билген ул аракты болба кеми бер ул бу җоннар сәпкә ток куйдамы ритан көрәк тах бит дигән. Ритан ток куйдан көрәк. Ритан ток куйдан көрәк тах. Ити сал сыгыга пепеляя пустурот били туақтара сен нәрі деді қосен нәрі тиен көсі біттерін көддік аспыт кәм бұлды ол. Емін оны соча туақ тиен авантюрис ұстурот дебеттерден хәуелавыта пепеляяуа авантюрис болады. А, нұрық бұлды ол. Доға деді қына. Дұржығына тәрінен анан менен. Шебескай союз конституцията бар ол кәмге. Сахасы сыр бар. Сахасы сыр бар. Әтті. Оны кені соққынан
Азыны оңырын дейін кәбі кей, хәтті хүйіз кейінен оны хоқырым дейбі кей, авантюрист болым да. Тоға ұстырғат авантюрист болды. Оның жа, мен етінге, санабын, оры екпін бағарамын, оны бейін ойылағым артығым еп, тұғынан, оны хүрін кері ойгылан хүрі екпін бағарамын да. Түй, дентірейді. Оны, спектакль оңырық бар, да. Tuhun pun bahkan jangan kanan butuk kiler itu dah hari itu, ha, onun all tabliin halaman kita all boleh jer, mana tuan, full butuk butuk suriom dia hari itu, yeah, all boh ulahanat onda mika tuan. Сұрықтырылыра. Дәмақтанавын, санатын бігі бүйінгі студия бұтығар, бейлі бұтығар Дмитрий Федосевич Номов үлдеттата, сударсынай, апшесынай детел Сахар Республикатын нұродына сұриятшыта. Эфирге көсі қадерем.